Yadra vinaka tale mai turaga tau, Paula Qereti. Sa toso sara tiko na nodaru veitalanoa, daru mai cava tiko na macawa sa oti ya na tei tarawau. Io. Dua na taro lako tiko mai vei ira na dau vakarorogo. Dua taroga tiko mai baleta na yanuyanu o Cikobia, qai tiko tale ga e dua na yanuyanu ena yatu Polinisia o Tikopia. Rawa ni sauma mada na taro ya. Okay, vinaka, a Cikobia i Viti, e rua tiko a Cikobia, e Cikobia mai sa wili tiko na yasana o Macuata, au dau vosa tale ga, vaka na vosa vaka-Macuata, e tiko sara ga mai na Muiudu, mai Vanua Levu, ya ni wai, ni o tiko mai Cikobia, e voleka o Futuna, ya o Suva. Ya na kena voleka i Polinisia, o Futuna na yanuyanu i Polinisia, ni se bera yani ko Samoa, e. Ya na yawa kei Cikobia. Dua tale na Cikobia, e tiko i Vanua Balavu. Dua na yanuyanu o Cikobia. Na ka e sega ni macala vei au na cava na kedrau isema, o Cikobia mai Vanua Levu, kei Cikobia mai Vanua Balavu. Na tiko beka na kedrau isema, au se bera ni taura rawa. Io, o ira mai Cikobia mai Vanua Balavu, ra vosa ga vaka-Vanua Balavu. Na Kokea, na cava soti. Io, mai Cikobia mai Macuata, nanuma tiko, e dua tale na yanuyanu Ciriawa, e tiko ena veimama beka i Cikobia kei Taveuni se Qamea, na yacana o Yanuca. E Ciriawa sara. Vata kei Naqelelevu. Naqelelevu tale ga, e yanuyanu Ciriawa mai Taveuni, e rau tau ruarua tiko qori, Naqelelevu vata kei Yanuca. Ia, ni da lako tiko i Polinisia, mai Futuna se i vei, na yanuyanu i Viti, e voleka kei Futuna, kei Samoa, kei Toga, o ratou na yanuyanu qori. Cikobia vata kei Naqelelevu, vata kei Yanuca. Vata kei so tale na yanuyanu vakataki Qamea, e. Io. I Solomone, mai na yatu Solomone, e tiko kina e rua na yanuyanu, rau voleka sara mai ki Viti. Dua na yacana o Tikopia, Tikopia, dua na yanuyanu Anuta. Sa qai basika mai na taro, rau vakayacani vakacava, me ka na rorogo, e yaca ni yanuyanu o Cikobia kei Yanuca i Viti. Ia kena isau, o ira mai Solomone qori, era sega ni vosa vaka-Solomone, era vosa vaka-Polinisia. Nodra vosa e veiwekani kei na vosa vaka-Futuna, kei na vosa vaka-Samoa, kei na Toga. Kevaka me ra wiliwili mada mai Tikopia, mai Solomone, era na kaya tasi, rua, tolu, fa, rima, ono. Kevaka sara ga na rogo ni vosa vaka-Maori. Io, fitu, valu, iva. Ia, vaka ga qori. Ia, mai Tikopia kei Yanuta. Io. Kena ibalebale, o ira na tawana tiko nikua, sa kilai na kekeli, o ira sega ni dede sara mai kea, era sa via vica na drau na yabaki. Ia, era lako mai Polinisia. Dua na vanua mai Polinisia, sega ni macala o Samoa, se o Tokelau, se o Futuna, e rawa ni dua vei iratou qori. Ia na vu ni nodra vakatoka na yanuyanu qori me Tikopia kei Yanuta, e sega ni baleta ni ra kai Tikopia, kai Cikobia, se ra kai Yanuta, sega, ra kai Polinisia. Ia, era vakayacana baleta ni ra raica tiko na yanuyanu qori o Tikopia kei Yanuta mai Solomone, era nanuma sara ga ni oqori o Viti. Era qai vakatoka me rua na yaca ni yanuyanu, e dua o Tikopia, baleta ni vakataki Cikobia i Viti. Dua Yanuta, ni vakataki Yanuca i Viti. Ia na vuna rau vakayaca kina vaka na yaca ni yanuyanu i Viti, Tikopia kei Yanuta mai Solomone. O ira na kai Polinisia era vakayacana, era nanuma sara ga ni ra sa tiko i Viti. Na gauna tale ga era lai tawana kina, era tiko kina so na kai Solomone na kena itaukei dina. Se ra e tiko nikua, me yacova nikua na nodra dra. Ia, era qai vakatokai ira na kai Solomone qori me ra kai Viti. Baleta ra nanuma tiko ni ra kai Viti. Era sega, era kai Solomone. Oi, okay. Ia. Kena ibalebale o ira qai, nodra qai tawani Polinisia i vei qori, Tikopia qori mai Solomone, o ira mai Polinisia, sa loma tiko beka ni vica, 500 na yabaki se 400 na yabaki sa oti? Au vakabauta ni sivia vakalailai na 500, ni so na loma ni 500 kei na 1000. 1000. Okay. Ko tiko ya na ilakolako mai Viti ko tawani Toga, Samoa, era na turaga, 1000 na yabaki sa oti sa qai tawa sara yani, e? Ko na ikarua ni lakolako ni Polinisia. Na kena tawa o Toga vata kei Samoa kei Futuna, e 3000 ni yabaki sa oti. Mai vei ira na Lapita, e? Original Pita, donu. Ia Original Pita qori, era vou yani i Viti. Era ya sa ra qai karua ni lakolako o koya na 1000. Rairai oti beka ya sa ra qai lai tawani Tikopia. Donu, io. Koya e vakavuna tiko mai tautauvata. Ia dua tale na ivakadinadina ni ra tawani i Polinisia, o ira ga era vou yani i Viti. Sa ra lai yaco sara i Tikopia. Era veilakoyaki vakalevu, levu na kai Toga na lako mai Viti, o keda na kai Viti eda soko i Toga, levu na veisokoyaki na gauna ya, e? Sa dina. Ia vakacava na, iko tukuna tiko ya na nodra wiliwili mai Tikopia, e tautauvata sara ga, e via tautauvata kei na noda, era na Maori, na wiliwili kei na tini. Io, io, baleta ni Polinisia. Via, o Polinisia taucoko e via tautauvata. E se tiko ga na so na kena duidui, me vaka na i Toga, era sega ni cavuta na ra, era cavuta Toga kei Samoa, era cavuta na la. Kena ibalebale na tolu, Samoa kei Toga tolu. E so tale na vanua mai Polinisia, vakataki Niusiladi, vata kei Tikopia, era cavuta na ra. Era cavuta me toru. Tahiti tale ga toru. Mai Hawaii, era cavuta na la. Sa lai kolu mai Hawaii. Mai Hawaii, era veisautaka na ta me ka. Sa veisau kina na tolu me kolu. Sa e voleka ni tautauvata i Polinisia taucoko na iwiliwili, io. Oya dua tale vakadinadina na wiliwili, e voleka sara, veivolekati sara na wiliwili. So tale na nomu raica so na vosa, o rawa ni raica ni tautauvata sara. E vakadinadina ni vua ni Viti. E tau, e udolu, e udolu, e udolu na vosa veiwekani, e? Ia. Kevaka mada na au sa tukuna oti na wiliwili, e? Dou rogoca na wiliwili vaka Maori mada ga. Na vosa kece e veiwekani kei na vosa vakaviti, vakavo ga na naba 1 kei na naba 10. Ia. Ia na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vei keda, Maori, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a qai na 10 ga sa duatani. Ia na 1 kei na 10 e duidui. Ia, kevaka e sega ni tautauvata, e voleka ni tautauvata. Vata kei na vosa tale eso, me vaka na vale, fare. Fare. Ia. Na ika. Na ika, ika, donu, ika. Na wai, e? Polinisia, ia. Na wai. Donu vinaka qori. Na wai, vai se wai, donu, ia. Na waqa, vei keda na waqa. Udolu vakaudolu. Udolu, e? Vaka, ka ga e dina, ia vakaraitaka e dua na veisau ni rorogo, na qa vei keda, era veisautaka na kai Polinisia me ka. Ia, e dua na vakadinadina ni ra vu mai, ni kai Polinisia era vu mai Vanua Levu i cake. I Viti taucoko, e dua ga na vanua e vu kina na qa me ka, ia o Vanua Levu. Sega ni o Vanua Levu taucoko, ia levu na vanua mai Vanua Levu era cavuta na waqa me waka. Tautauvata ga kei na vosa vakaMaori. Se ra, e Rotuma tale ga e veisau kina na qa me ka, ia vakaraitaka na veiwekani tale ga kei na vosa vakaRotuma. Se so mai Vanua Levu ra gatotaka na ka. Qori, ia na gatotaki ni ka qori, e kune tale ga, e sega ni kune mai Niusiladi, e kune mai Samoa, e kune mai Tahiti, e? E vaka na ika, vakaSamoa, i'a. VakaTahiti, i'a. Sa dina. Ira mai Vanua Levu, so na vanua e Cakaudrove. Mai Vanua Levu, i'a. Cakaudrove, i'a. Io, Cakaudrove vakalevu. Baleta o ira mai Macuata, era sa veisautaka na yaca ni ika me qoli. Na qoli. Okay. Na ika, na qoli. Era sa veisautaka na yaca ni ika me qoli. Io. Ia na ika, na ika ga. Me yaco sara i Kiribati, Kiribati era sega ni kai Polinisia, era kai Micronesia. Io. Ia na nodra vosa, e maroroi kina so na vosa matua, e veiwekani kei na vosa vakaviti. Me vaka na ika, era kaya ga ika. Tautauvata. Sa dina, sa dina. Io, dua na noqu vaqaqa tiko ya, au qai raica mai Philippines, e veivolekati tale ga so na vosa vata kei keda. Io. Na ika, ikan, na kutu, Philippines, kutu tale ga. Io. Dua ya na, io, au raica tiko ko na dra, o ira na, vei keda na dra, ira na dara. Dara beka, e? Mai Malaysia tale beka ga. Mai Filipaini, mai Indonesia, mai Malaya. Na vosa kece e veiwekani kei na vosa vakaviti. Baleta ya na vanua eda vu mai kina. Sa dina. E yaco sara i Taiwan. Vei ira na iTaukei mai Taiwan. Sega ni o ira na kai China ra sa mai tu kina nikua. O ira na iTaukei, tiko na iTaukei mai Taiwan. Nodra vosa e veiwekani kei na nodra vosa. Na tama vei ira na tama ga, na tina, tina tautauvata ga. Sa dina. Tale na vosa e tautauvata. Sa dina. O ira ya ko ira na Lapita ko ra kauta mai na imatai ni vosa, sa ra mai tiko, veiwaki, sa qai dua tale na matalakolako, sa qai lako ya ira i Polynesia. Donu, io. Matalakolako yani na i Viti i cake. O ira na kai Polynesia era vu mai Vanua Levu vata kei Lau. Sega soti mai Lau, e vakalevu ga mai Vanua Levu. Era veiwekani na vosa vaka-Polynesia kei na vosa vaka-Vanua Levu. Sa dina. Sa dina. Au sa kaya oti na qa. E uta na kena vakadinadina. Sa vinaka. Io, me vaka tale ga tau na, io, na ba e veisau me pa. Na ba, io. Na ba, me vaka na ba, na ba ni valu. Io. Ia e vu mai kina na vosa vaka-Maori na pa. Na pa, koya na nodra koro ni valu makawa, ia na pa, e? Io. Io, he pa, e dau kainaki tiko. Ia, na ba qori vata kei na pa, e vosa makawa e Viti, ia, e dua ga na vanua e Vanua Levu, era sa veisautaka tale ga na ba me pa. Me yacova nikua, e dua na vanua, Drakeniwai, volekati Wailevu mai Savusavu. O ira tale ga era dau cavuta na pa qori, tautauvata kei na kai Polynesia. Era se maroroi na icavucavuti makawa, ni kena veisau na ba me pa. Ko vaka tiko na burotu ya sa veisau me pulotu, na ba e veisau me pa vei ira mai Polynesia. Polynesia taucoko, veisau na ba me pa, io. Ba me pa, sa dina, sa dina. O, sa vinaka. A qai matata mai. Au a vakadikeva tiko na dua na website na Ancestry DNA, ratou dau cakava na DNA. Qai volai tiko mai kina ni na DNA ni Viti, Toga, Samoa, Niusiladi, Hawaii. Eratou veiwekani. E na vakadidike DNA, e? E ka dina taucoko, ia. Sa qai sema mai qori na vosa. Ia, ia. Dina sa. Dua na vakadidike o raica tale tiko ga ni mai na Okaladi, University Okaladi, dua na professor o Ethan, sa guta na yacana. O koya vakacakava na DNA mai Samoa. Qai dikeva tale o koya na archaeology vakekeli. Qai tukuna o koya na, ra tu mai qo na DNA, qai tukuna o koya mai na 3000 na yabaki sa oti, sa tawa tu o Samoa e 800 se 3000 ga na lewe ni tamata. Ena loma ni 1000 na yabaki sa oti. Ia. Sa qai toso na wiliwili ni tamata me levu, ni gauna oti e 1000 na yabaki sa oti. Io, e dina qori, io. Ka tale ga sa, au vakabauta ni ka dina. Ni lai tawa o Toga vata kei Samoa, e sega ni lelevu ra lai tawa ni Samoa. Me yacova nikua se ra vaqara na kena dau na nodra koro makawa mai Samoa, koro makawa sara, e tutu ya vica sara ga e ratou sa kunea. E tiko ga mai na 1000 se 2000 na yabaki sa oti sa qai levu tiko mai. Okay. Baleta era taleitaka me ra tiko na Viti. Sega ni lelevu ra veilako i Samoa. Sa rairai, sa ra lako i kea ra lai lesu tale mai, ra sega ni taleitaka na ra tiko Samoa. Vaka vei au, vaka vei au. Sa vinaka, daru qai tomana na macawa mai qo. Au na qai tarogi kemuni tu ga me baleta me sema tale o Viti kei i Vanuatu. Ena nomu tukuna tiko ena lai tei tarawau. Tei tarawau sa donu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu.